بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Е дий хьона тахан кхайкарал дар са дий хьона нохчий къамага, гӀалгӀай къамага. Вайна дий хьона тахан мархий бутт ба, эггара тӀехьара ди дий хьона 31-гӀа ди да. Валлахӏи, дийна висачоа кхоана Ӏийда хургда. АлхьамдулиллахӀ. Са дукхагӀа дий хьона тахан истхилар фуд аьнна аьлча, вай нохчашта, гӀалгӀашта юкъе дий хьона укх мархий бетта дӀаболабаь маслахьате болх ба вайна. Вайна массанена ховш да-кх из дий хьона, с 18-го года дий хьона вайна юкъе чӀоагӀа цатоам латт. Цатоам латт, и с каждым днём дий хьона мох хулаш, мох хулаш мара тоалуш хӀама дац. Е дий хьона нохчаша дий хьона низагӀа дий хьона лаьтта даьккхад яхаш, ГӀалгӀай мехка яхаш. Оаха дий хьона, фуннагӀа даьраш дий хьона, ца доагӀа лаьтташ тӀа дӀатийна царна яхаш, нохчаша яхаш. Иштта дий хьона недоразумени йолаш латташ яр ер ситуаци. ХӀанз, алхьамдулиллахӀ, дий хьона, тӀа Даьла къахетам хинна, цу гӀулакха дий хьона, Даьла ше дий хьона, фуннагӀа дале а нийсхо ергьяр вай укх юкъе, аьнна, цхьа моттиг нийсъеннай укхаза. ДӀаболабаьб из болх. АлхьамдулиллахӀ, дий хьона, из болх дӀагӀоргба, нийсхо хьаергья, Дала ше аьннадале дий хьона. Из определённый ха еза цигача, дукха болх бе безаш, дукха къахьега дезаш хӀама да из. Ну, хьадуллаш хӀама да, вай дий хьона ши да раьза хилча дий хьона, хьадуллаш да из хӀама. АллахӀа новкъостал дергда дикача хӀаман тӀа. ТӀаккха действительно чӀоагӀа ирча даьнна положени я вайна юкъера. Даже дий хьона, вплоть до того, что дий хьона, даже дий хьона вполне адекватный болаш бола нах тӀехьа дий хьона тезет мара дӀа-хьа ца болхаш. ТӀаккха фуд из да дий хьона, цхьаккха мичад из. Даьла ше дий хьона нохчий къам, гӀалгӀай къам дукха хало лайна къамаш да ераш. Нохчий дукха хало лайна къам да дунен. Иштта хало лайна дий хьона гӀалгӀай ба. ТӀаккха фуннагӀа даь дий хьона, ер моттиг вайна юкъера дий хьона хьатоае еза, хьанийсъе еза. ХӀаьта дий хьона, хӀанз укх мархий бетта болх дӀаболабаьчул тӀехьагӀа, даже дий хьона, хӀаьта дий хьона цхьацца недоразуменеш, цхьацца моттигаш нийсъеннай укх юкъе. Вайна массанена ха ховш. Вай наха меттел уже за пределами йолаш. Вплоть до того, что дий хьона тахан даже интернета хьайийлча дий хьона, Даудов объявил кровную месть дий хьона Хазбиеву дий хьона. Хазбиев цхьа фуннагӀа даьр, меня дий хьона, фуннагӀа даь дий хьона, угрожает яхаш дий хьона цхьаькха нах да. ФуннагӀа даьр яхаш цхьаькха нах да. ТӀаккха шоайла дӀа-хьа еш ба. ТӀаккха из чӀоагӀа дий хьона цхьа ирча даьнна, цхьа во латташ дий хьона положени я ер дий хьона, цхьан тайпара дий хьона вай уже дий хьона кхыча къамашта тӀа бӀаргагуш дий хьона. Е Даудов Мухьаммад дий хьона, цун вайза дукха яц из дий хьона. Цунца дий хьона вӀашагӀкхийтта дий хьона къамаьл хиннад са, цул тӀехьагӀа телефонца къамаьл хиннад. Сона бакъдар аьлча дий хьона хьаькъале а волаш, ший дегӀаца дий хьона дикка эздел долаш, искренне дий хьона, е гӀалгӀашта, нохчашта юкъе латташ йола хӀама переживать деш дий хьона, цхьа нийсдар, бакъдар дий хьона, долгара нийсдар оаха хилча бакъахьа хеташ дий хьона, сона цхьа визза дий хьона вайнаьха саг хийтар из дий хьона, тӀаккха иштта волча сагаца дий хьона аьннар аьннача хул, дийцар дийцача хул, са дий хьона иштта впечатлени хилар цох дий хьона. Дала иштта хулийтийла из. ТӀаккха е Хазбиев Мухьаммад а дий хьона, дукха дий хьона хало лайна зӀамсаг ва. Эсала воацаш дий хьона, наха юкъе дукха хана денз лелаш зӀамсаг ва из дий хьона, гӀалаташ ший-ший гӀалаташ ма дий каждыйчун. Ший гӀалаташ да, ший-ший хӀамаш да. ТӀаккха дий хьона вай дийцача тайпара дий хьона шайтӀа низ ба чӀоагӀа. Укх метте дий хьона цхьа харцахьа нийсденна къамаьл дар из, бакъдар аьлча, аз аьлар Мухьаммадага дий хьона, цхьа неуместный дий хьона, цхьа ший тайпара дий хьона къамаьл дар из. Цунна шийра объясненеш я, аз дий хьона сайна гӀулакх лаьцарга, из цо лерхӀам беш хиннав со массахана, иштта хиннад, вешта хиннад цунна, ший объясненеш я. Но тем не менее дий хьона, аьнна дий хьона цу юкъе къамаьлаш да, бакъдар аьлча дий хьона, хинна дийцаре чӀоагӀа бакъ долаш дар. Яш, дий хьона, дерригаш хинна децаре бакъахьа долаш дар. Но тем не менее, дий хьона, хиннар хинна ма даьннадий. ТӀаккха вай фуннагӀа дувце, дий хьона. ТӀаккха цо йоах, дий хьона, сона дов хьахьийнад, со, дий хьона, со дов, дий хьона, со, дий хьона, укхаза волаш ва, дий хьона, ахьа дийша къемат. Со, дий хьона, шек дӀаволаш вац, дий хьона, кхы, дий хьона, со волаш ва царна. Со, дий хьона, цига, дий хьона, е дулхьа даккха нах бохийтаргболаш вац, кхыдар дац. Ший дог да цо дувцар. Из пайда мичад? ТӀаккха дунен къайгадеш латташ ма дий ер-м, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, укх, дий хьона, бакъдар аьлча, дий хьона, дӀадаккха деза из. Деррига дуне, дий хьона, Даудов объявил кровную месть, цхьа вон яр, этот тот сказал, этот этот сказал. ТӀаккха вай дийцача тайпара, вай яхача тайпара, хӀуннагӀа дале а, мархий бутт ба ер. Укх Даудов Мухьаммадага яхаш, дий хьона, цу вешийга санна, дий хьона. Бакъвола, дий хьона, Мухьаммад, Ӏа, цо из ала яхац хьона. ВаллахӀи, цхьан сага бохийтаргвац, аз хӀама аргдац, аз йоах цо. Цхьа дог да-кх цун, цхьа ший тайпара дог да-кх из, дий хьона, дог да-кх из, дий хьона. Из дий, дий хьона, хӀуннагӀа дий, дий хьона, хиннар даьннад, дӀахо хьона ховргда, малагӀчунца гӀулакх леладе деза, фу леладе деза, мишта леладе деза. Хиннар дӀадаьннад. ХӀуннагӀа дале а, дий хьона, вай маслахьате дӀадоладаь, дий хьона, дукха, дий хьона, хӀамаш ма дий вайна юкъе, дий хьона. ТӀаккха вай лично долаш дола хӀама вай, дий хьона, цхьанне, вай лично долаш дола хӀама вай, дий хьона, дӀадаккха вайна ца моге, деккха, къамашта юкъе, дий хьона, вайна хала хургда уж хӀамаш леладе. ХӀуннагӀа дале а, хьога дехар дар са, Мухьаммад. ДӀадаккхал из, къинтӀера ваьле, дий хьона, Ӏайгара дӀадаккха, укх Мухьаммада хазбий Ӏа дӀадаккха. Ишта вайна иштта, а юкъе латташ долаш дола, цхьацца массанахьа, дий хьона, юкъе латташ дола уж хӀамаш дӀадаха. ТӀаккха, дий хьона, укхазахьара, дий хьона, юха дӀадоладеннад, дий хьона, кровную месть оттуда объявили, здесь, дий хьона, оаха укх, дий хьона, цун хӀама хуле, дий хьона, оаха хӀамаш цӀадахьаргда, дий хьона, хӀама цӀадахьаргда яхаш, укхазахьара объявить даь, дий хьона, моттиге. Из а, дий хьона, вайна эшаш хӀамаш дацар уж. Дала хьакхала, из доккха дов дац. ДӀахо, дий хьона, каждыйчун ховргда дӀахо ше фу леладе деза. МалагӀчунца гӀулакх леладе деза. МалагӀчунца гаргало леладе, ховргда сага, шийна хов сага фу де деза дӀахо. Но ер хиннача хӀамана, кхы а моттигаш я укхаза, дий хьона, цхьацца, дий хьона, къамаьлаш дӀадаь, хьадаь, Ӏехас бийна. Укх юкъе, видимо, дий хьона, е, дий хьона, е шайтӀас, дий хьона, берригаш дӀакорзагӀбаьхаб хӀанз. ТӀаккха Дала харцахьа ма лоалда из алара, дий хьона. Уж дерригаш дӀадихка хинна хургдолаш дац-кх шайтӀаш, дий хьона. Цхьаъ дале, шиъ дале, кӀалхардаьнна дале, ца ховш диса дале, цхьа хӀама хургда цар. ТӀаккха аз хӀана яхар аьлча, вай цу гӀулакха, дий хьона, ший хиннача хӀаман тахан тӀехьара, мархий бетта тӀехьара ди да вайна. Ший хиннача васа, шийна халахеташ хиннача халахетара массанега, дий хьона, къинтӀера а ваьнна. Ер, дий хьона, тӀехьара ди да ер, дий хьона, 30-лагӀа ди да ер, кхоана Ӏийда да. Даьла ший духьа, дий хьона, укх хиннача хӀаман, дий хьона, ер доккха дов мичад ер, дий хьона, хиннар. Цхьадола довнаш да, дий хьона, дита йиш йоацаш. ХӀана аьлча, из дитача цох дикадар хургда цох, водар хургда цох аьнна, взвесить даь мара дита йиш йоацаш дов да. Из Ӏа дитача, дий хьона, цох зулам хулаш, во масал хулаш, тӀехьатӀабоагӀачоа, дий хьона, харцахьа хулаш. Уж мо дола хӀамаш мичад ераш. Обычно, дий хьона, ситуаци я ер, дий хьона, кхы доккха дов дац ер. Уж дерригаш, дий хьона, цхьа ург бе, дий хьона, дӀа а даьккха из. ДӀахо, дий хьона, ший-ший никъ лелабергба саго. Уж дӀа а даьха, уж довнаш дӀа а даьха юкъера. Уж, дий хьона, дӀа-хьа даь долаш дола хӀаман къинтӀера а даьнна. АллахӀ Далла гарга, Даьла ший духьа. Цох, дий хьона, ер дуне мел да ховш дац. Даже, дий хьона, хӀанз цхьан Татарстане гуш да вайна, дий хьона, бераш, дий хьона, ший школе даха бераш, дий хьона, бархӀ-ийс бер, дий хьона, диъ дийна. Ажал кхаьчай цар мишта тайпара яр, ну, бераш да-кх уж. Дала гешт долда царех, уж а, дий хьона, бусалба нах ба. Аз хӀана ях аьлча, из мисал ма фу хургда ховш зама яц ер, фу хургда ховш дуне дац ер. Бакъвола, дий хьона, уж хӀамаш дӀа а даьхе хӀанз. Тахан Даьла ший духьа, дий хьона, уж дӀа а даьха, кхоана Ӏийда а даха, вай дӀахо, дий хьона, вай, алхьамдулиллахӀ, дий хьона, вайна юкъе, дий хьона, нийсхо ергья вай, барт а бергба вай. Из вай хьаде йиш йолаш да. Вай, дий хьона, даха моттиг йолаш дац. Вай, дий хьона, вай даша а дашаш, деза а дезаш, моттиг хьанийсъяь, чӀоагӀа кӀанца, дий хьона, е де оагӀуш тайпара, дий хьона, бакъдар хьалаха. Цу бакъдолча хӀаман, хӀа, Шо дий хьона нохчий, шо бакъ да, или шо харц да. Хьал укхаза вай подвинуться де деза, уж оаш подвинуться де деза. ТӀаккха из хоадам бе Ӏодижачул тӀехьагӀа, из а вай да хӀанз, ер а вай да, алхьамдулиллахӀ, дий хьона, уж мо хӀамаш ца дувцаш, дӀагӀоргда вай аьнна, хила деза вай. ТӀаккха во къамаьлаш дукха цигара хьаду, во къамаьлаш укхазара дӀаду, да из, дий хьона, цхьа чудода, эгӀазлонна дувц, хӀанз, дий хьона, цхьадолча хӀаман, дий хьона, нохчаша чӀоагӀа, дий хьона, нохчаша новкъа долаш, аз дукха, дий хьона, хӀанз аьлча хана дукха къамаьлаш хиннад са, дий хьона. ЧӀоагӀа долаш латт, дий хьона, иштта гӀалгӀаша оал, дий хьона, хӀунех даь, дий хьона, нохчочоа воша хургвац, гуржечоа, дий хьона, моастагӀа хургвац, хӀиречоа, дий хьона, хӀунех даьр хургвац. Бакъдар аьлча, дий хьона, со из къамаьл цӀаккха къоабалдеш хиннавац. Из, дий хьона, пустой къамаьл да, бух боацаш къамаьл да. Наха къоабалде хьатӀаийца къамаьл дац. Аз дӀа а дахьан дац. Кхетам болаш саг. Из мел шеко йоацаш, дий хьона, 15-й, 16-й веке, дий хьона, цхьа къам долаш вай хӀама даьхкадий вай. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, ши къам хьахиннад вайх. Цхьа ботт бувц вай, цхьацца массадола хӀамаш. Да, оамалаш разный я вай. Фу дергда вай? Цхьацца оамалаш разный я вай. Пхи пӀелгах, дий хьона, уж ма дий. ХӀанз, дий хьона, са сай, дий хьона, цӀагӀа, дий хьона, пхи воша, пхи йиша да. Ай, делахь, валлахӀи, дера, характер цхьатарра йолаш ши саг моастагӀа цӀагӀа. Ши саг. ТӀаккха фу дувц вай, дий хьона? Разный ба, хӀама дергдац. Ну, цаӀ уж да-кх вай. ТӀаккха хӀана аз дӀааргда, дий хьона, хӀана дац вай, дий хьона, из дергдолаш. Тахан, к примеру, дий хьона, ях вай, дий хьона, цхьаннахьа арахьа нийсвеннав вайх саг, дий хьона. Вокхачо гӀалгӀа бе башха вац. Нийсвеннав даьнна, Красноярск хилва из, дий хьона, Омске хилва из, Иркутске хилва из. Вахачул тӀехьагӀа цхьа зулам нийсденнад цунна, дов нийсденнад цунна, кхыдар нийсденнад цунна. Цхьа хӀама нийсденначул тӀехьагӀа фу дергда цо? Ший дег чу Ӏочухьажа ма веза, каждый вар. Дукха ма волчо, дий хьона, бакъ долаш, дуба йиш йолаш каждый чо, дий хьона, гӀалгӀачо, дий хьона, гӀалгӀа лохаргва, нохчо лохаргва. Кхывола саг цун кер чу воагӀаргвац Ӏаш дале. Цо хӀирий лохаргвац хьона, гуржий лохаргвац хьона. Из вай гӀалгӀай, нохчий воацаш висачул тӀехьагӀа кавказец лох, гуржий лохал цо, дика хеташ, дий хьона, селий лохал цо. Это другой вопрос. Но эггара хьалха, дий хьона, нохчо лохаргва, гӀалгӀа лохаргва. 99 ден цун гӀо дергда. ТӀаккха пустой хул из къамаьл. Пустой да из къамаьл. ТӀаккха, дий хьона, берём, дий хьона, гуржий, дий хьона, гуржий дика нах ба, эздий нах ба, вай лоалахой ба, цхьа благородный нах ба, вай массахана, дий хьона, царца лерхӀам баьб, цар вайца баьб лерхӀам. Хьадаьхкад, уж вайна, дий хьона, моастагӀий бац, алхьамдулиллахӀ, вал моастагӀий бац, из а дац. Ну, ераш, дий хьона, доаца хӀамаш юкъе кхувса йиш яц. Цар дувц, дий хьона, оаш хӀунех даьча, дий хьона, шо тӀом беш хиннадац, хӀунех. Уж дӀадахаш, даьсна, эсала къамаьлаш да уж. ГӀалгӀай массахана хиннаб тӀом беш. Кхы тӀом бе моттиг ца хилча, шоай латаш хиннаб лахьаш дале. Уж ма дувц. Эшац вайна уж хӀамаш. ХӀана аьлча, историкаш я, ботаникаш я. Укх дунен чу мел болаш бола хӀамаш бий. Цхьайолча хана психологаш мо, дий хьона, керта дика боацаш хул уж. Шоай вудут ца ховш. Фантастика дика йолаш ба. Развитый ба, фантастический хӀамаш чӀоагӀа развитый да, фильмаш снимать де мегаргдолаш. Берригаш бац, но дукха ба. ТӀаккха цу юкъе, дий хьона, а вай, дий хьона, трезво мыслить деш, нормальный волча сага, дий хьона, цхьа историк везачо. Цхьа историк везачо, цхьа саг везачо. Нохчий бовзий вайна болц. ГӀалгӀай бовзий вайна болц. Тахан укх дунен чу долаш бола гӀалгӀай, нохчий дай бий уж хьалха хиннараш, вай бувцараш. ТӀемаш даьраш, даь доацараш бий уж ба. Кхы хӀама дезачо Дала кхела. Уж гӀалгӀай, уж нохчий. Любой мехка дӀа а бахе, за границей бале, острова тӀа бале, Москве бале, Ӏо, дий хьона, Магадан ба, би башха бац шоана, дӀабахача метте, арме, тюрьме разница яц шоана. ЦаӀ-шиъ цу юкъе хилча, пхи-ялх дукха ва. Хилча, сотни наха юкъе, дий хьона, хьалха лелаеш, доал деш хьабоагӀа. Из вайна хам хов бакъдолга. Плюс-минус цхьатарра ба нохчий, гӀалгӀай, яъни, в принципе, менталитет, характер, денал, кӀезига-дукха, это уже вопрос такой. Цхьатарра ба. Но уж вай, дий хьона, хьалла вай бувцаш бола, дий хьона, геройш бараш а, геройш вай бац яхараш а, цар дезал ба шоана ераш. Вай моргаш хиннаб шоаш. Дувц. Ци фантасташ де царга ла ца дувгӀаш. Из ца деш, вайна вайл дашац, е дуне дашаш да вай, вайх тахан, е дуне. ГӀалгӀай бовзача метте гӀалгӀай баш, нохчий бовзача метте нохчий ба. ТӀаккха ма дувца, уж пайда доацаш къамаьлаш ма дувца. Уж мичахьа даьржа ба ма яха, мичахьа даьржа ба ма яха. АлхьамдулиллахӀ. Бакъдар ала яха йош. ВаллахӀи, биллахӀи, къам дика я. ГӀалгӀай дика къам ма да, нохчий дика къам ма да, мохк дика я, мотт дика я, дегӀаца эздел я, масса долаш дола хӀамаш долаш да вай. Ма дувца, дий хьона, харца къамаьлаш ма дувца, цхьацца хӀамаш ма дувца. Так что, дий хьона, вайх эггара хьалха вай къамах, вай вежарех, вай нохчий, гӀалгӀай башаш хила беза, нохчий, гӀалгӀай, нохчий башаш хила беза, башха основани я вай. Мудараш хьалха ма даха, 90% вай, дий хьона, дика нах ба шоана, аз минимум йоах шоана аз. Цхьа дукхагӀа ба, единицаш мара бац, уж во нах, ма дувца. АллахӀа ше, дий хьона, АллахӀа ший низаца, дий хьона, тоадолда вай. АллахӀа ший низаца тоадолда вай. Везан Даьла, дий хьона, гӀалгӀай, нохчий мехка мел волча сага Дала марха къоабал долда. Дала хьийга хало, дий хьона, маьлехьа язъйойла. АллахӀа ший маьрша лелаболба нохчий, гӀалгӀай. Даьла ше, дий хьона, из долаш дола вас я, из я. ДӀа а яьккха, тахан е тӀехьарча е мархий бетта укх дийнахьа, дий хьона, кхоана Даллагара цӀена долаш, ийдане гӀоргдар вай. Дала низ лолба вай цу хӀаман тӀа.